درجة العادة في الخطاب الإسلامي عندما تستمع إلى شيوخ الخطابة في المساجد في المحاضرات: الغرب الكافر، الغرب المدسوس، الغرب الإفرنجي الصليبي، الكفرة، ديار الكفر وديار الإسلام. نحن أشرنا إلى بعض المعلومات التي تتحدث عن ولع بعض المسلمين بالزنا واللواط والمجون في الأندلس. اليوم إذا ذهبت إلى الغرب وتتجول في كل القارة الأوروبية، وهنالك 50 مليون مسلما اليوم، يعني 80% من المسلمين في الغرب يعيشون شحاذين بفضل المساعدة الاجتماعية الغربية. يعني الأوروبي يدفع الضريبة لمصلحة الضريبة، وتقوم الدولة الأوروبية بإعطاء قيمة مالية للمسلم يسمى قيمة الأكل. قيمة الأكل يعني المسلم لا ينتج لقمته وهو في الغرب. لو كان في العالم الإسلامي لهانت، يعني الأبقار والمعز تجد رزقها في العالم الإسلامي. 80% بدون عمل. في السويد مثلا أعطيك مثال: 500 جمعية إسلامية، يوجد جمعية إسلامية، جمعية يهودية واحدة. كل مسجد في أوروبا فيه مشكلة. لماذا؟ بسبب السرقات. لأن الدولة الأوروبية بسبب قانون دعم الديانات والتنوع الثقافي تعطي ميزانيات للمسلمين، فالهيئات الإدارية في المساجد تقوم بالسرقة. أو تجد إمام مسجد يوظف زوجته كمكنسة ويقول لها ابقي في البيت. ظاهرة الطلاق الكاذب: المسلم يطلق زوجته كذبا على الورق، تعطى من قبل المؤسسة الاجتماعية، يعطونها بيتا، يسترجع زوجته ويؤجر البيت بالأسود. أنا كنت أزور المعتقلين المسلمين في الغرب، فكان تجار المخدرات ومغتصبو الفتيات يقولون لي: قل لمدير السجن يجلب لنا الطعام الشرعي، يعني الدجاج أو اللحم المذبوح على الطريقة الإسلامية. أقول لهم: أنتم لو أكلتم الخنزير يتبرأ منكم. تروجون المخدرات باسم محمد وباسم الإسلام وتدعون أنه الإسلام النظيف والحضارة الإسلامية. التفجيرات التي وقعت في لندن، في مدريد، في كل حدب وصوب، صور المسلم في الغرب وهو يذبح ما شاء الله يتبجح، تأتي المصورة تنشر المسلم ذي اللحية الطويلة وهو ينحر المسلم ويقول الله أكبر. يعني هذه السيئات وهذه الأخلاق العفنة عندما تصل إلى الغرب، ماذا تريد من هذا الغرب؟ أن يترضى عليك ويؤدي لك صلاة الغفيلة؟ مساعدة اجتماعية من يقف فيها؟ مسلمون من لبنان، من فلسطين، من الجزائر، من تونس، من الصومال، من بنغلاديش. ويمر الأوروبيون ويرون هؤلاء الذين يعيشون على ضريبتنا. والله يقولون هؤلاء الذين يعيشون على. يا أستاذ علي، يعني كنا نستحضر بعض الدعاة إلى الله إلى العواصم الغربية، فنقول لهم في الصباح من الصعوبة بمكان أن تلقوا وعظا وإرشادا، لأن معظم الطلبة من الجاليات المسلمة يعني ملتزمون بالدراسة، خصوصا الأطفال، ففي الليل أحسن. والله كان بعض الدعاة يفضلون السهر على الأفلام الجنسية على أن يعلموا أبناء المسلمين دروس الإسلام. فسألت أحد السارقين وآخر في الدنمارك سألت، في النرويج سألت، في باريس سألت، فكانوا يقولون لي إن أحد الفقهاء، ويشيرون إلى اسم أحدهم، وآخر أجاز لنا مال الكافر، فقال إن مال الكافر حلال للمسلم. وآخر قال لي إن أحد الفقهاء قال لنا إن هذا الغرب سرقكم لمدة 500 سنة فلا توفروه، اسرقوا من قطاراته، من كهربائه، من بنوكه، فافعلوا ما يحل لكم. دعني أقول أنه واحدة من الأخطاء الاستراتيجية في العقلية الإسلامية هو عدم النقد وتفكيك النص بأتم معنى الكلمة. ويبدو أن العقل الإسلامي مصاب بداء البلاهة وداء الغيبوبة وداء الغباء أيضا. ويبدو أن الغباء
مستأصل فينا بيتم ومتأصل فينا. Anna, je veux dire très simplement, encore une fois, très sereinement, sans animosité pour qui que ce soit, je dis que le système politique que nous avons aujourd'hui, qui se résume en une expression, c'est pas moi qui l'ai inventée, c'est le roi qui lui-même a dit « nous sommes une monarchie exécutive ». La monarchie exécutive est devenue aujourd'hui le vrai obstacle au développement économique et social de ce pays. Le vrai obstacle. Alors, je ne suis pas là pour vendre un truc. Hein. Non, s'il te plaît, ne me mets pas... Je veux arriver à dire les choses, mais essentiellement. Mais bien sûr, je vais te dire, si j'étais avant tout, la monarchie parlementaire. Bien sûr, je suis à la monarchie parlementaire. Je suis à la monarchie parlementaire. Allons à l'essentiel. Qu'est-ce qu'on est en train de critiquer? On est en train de critiquer un système où celui qui décide n'est responsable devant personne et ne rend compte à personne. Moi, je veux un système politique où ceux qui décident, ceux et celles qui décident, ont d'abord été légitimés par les urnes sur la base d'un contrat, le contrat social Waheda. Donc, ils ont un programme, des projets, les choix dont nous parlons, le modèle développement, si vous voulez, entre eux. Il faut qu'ils soient légitimés par un processus démocratique. Deux, je veux un système politique où le gouvernement gouverne. Le gouvernement gouverne, ce qu'il ne fait pas aujourd'hui. C'est-à-dire, je rejoins ce que... Sois pleinement responsable. Mais aujourd'hui, vous le savez bien, je vous assure. Alors aujourd'hui, on discute avec des ministres. On leur dit, ouais, comment en principe elle est de ton ressort. Il dit, non. Eh oui, mais c'est ça. Ce geste-là, je vous assure, je dois en prendre plusieurs fois. Qu'est-ce que c'est que ce... Donc je veux un gouvernement où le gouvernement qui a été légitimé par les urnes pour sa stratégie, pour ses choix en matière économique et sociale, soit pleinement responsable. Et ensuite, je veux qu'il rende compte. Être dans un système où la reddition des comptes soit systématique à tous les niveaux. À tous les niveaux de la prise de responsabilité. Ça aide le système aidant. On ne va pas réinventer la roue, justement. On ne va pas réinventer la roue. C'est d'autres avant nous l'ont trouvé. Ça s'appelle, c'est celui qu'on convient d'appeler la monarchie parlementaire. Loin de moi l'idée de vous dire que c'est le paradis. Loin de moi l'idée de vous dire que c'est un système qui règle. Il n'y a qu'à. Allez hop, je fais comme ça et ça. C'est difficile, c'est laborieux, ça ne sera pas sans problème. Ce qui est certain, c'est que ça ne peut pas être pire que ce qu'on a aujourd'hui. Donc l'alternative y est, oui. Et tant qu'on soit clair là-dessus, et je prends date pour l'avenir, alors si on n'a pas, si vous voulez, c'est l'entrée. Tout ce que vous avez dit, toutes les idées, et si j'avais le temps, je sortirais d'autres idées sur plusieurs éléments. Mais je veux que tout ce que vous avez dit, on peut s'entendre. Là-dessus, il n'y a aucun problème. Mais sachez que si on n'a pas réglé ce préalable politique, alors, toutes les belles réformes, toutes les belles idées que vous sortirez se heurteront aux mêmes obstacles qui sont d'abord ceux du système politique. Donc, la porte d'entrée, c'est la réforme politique, et ensuite, on peut imaginer faire les choix qui sont ceux de la population, encore une fois, qui sont ceux légitimés par les urnes. Merci.